Jadi, satu slogan, maka dari itu, dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim, Futsal Eksekutif tanggal 16 Oktober 2021, saya nyatakan dimulai dan dibuka.